Hereszcie łobio to zawdy było coś. Mieliśmy nudle, albo mięso i ryba. Paulek to wszystko rychtował. Miał ten superowy knif na knobloch. Używał żyletka i krał go tak cianko, że bez mało spuszczał się w tygliku i nosę kapką oliwy. Witek już zaś robił zołza ze tomatów. Indyk, wieprzek, łowięzi mięso, to musi być. A wieprzowina musi być. A, musi być, to jest ten smak, to jest ten aromat. Myślę, że dowoł trochę za wiele cwible, ale tuż to była maszketno zołza. Witek, nie dowej zawiera cwibli do tej sołzy. Papie, dobrze się do 3 cwible, 3 małe cwible, to wszystko. Ile puszek pomidorów dodałeś? 2 srogie biksy tomatów, tyle. 3 cebule wystarczą. Hanek robił mięso, nie mieliśmy grilla, bez to robił wszystko we tygliku. Która po tym woniało wycołki ańcli, ale steka robił prima. Witek, a ty? Do mnie taki średni. Średnio się smażony. Arystokracja. Ludzie we Hereszcie często żyją na kupie oby jako gadzina, a my to wszystko mieli do siebie. Nawet te klawisze, których nie szło przekupić, nigdy się do nas nie ciepali. Co za czasy. Daj żyć, kiedyś tego nie było. Tego kiedyś na pewno nie było. Pieronie jasny. Sorry, że tak długo, ale nie idzie tych klawiszy pioręckich przekupić. Muszę coś zrobić z tym siulem. Dobra, ja się tym zajmę. Dobra, pokaż co możesz. Kopie, mam sam chleb. Świeży. Co jeszcze masz? Mam kyjza, mam słoniol, mam wuszty, mam krupniole. Co jeszcze masz? Szkocko? Dobre. Mam też czerwone wino. Ja, teraz możemy żyć. Mam też białe. Dawaj go też. Dobra, chłopcy, to jemy. Mam jeszcze chleb. Witek, musi sobie przytyć. Ligo, nie? Wyjdzie. Aha, no i ty mówisz na końcu, że... Bo ja mówię, że dałem 2 puszki, Kurwa, te dwie dzięki, duże puszki, a ty mówisz, to nie trzeba 3 cebuli. Kurwa, chodziliście na jasełka, kiedy będzie robicie. No, mamy czas. Jedziesz. Podjęcie dźwięki. Tylko, że nam się skończy czosnek za... No właśnie, Dobra, ale chuj, nie, dobra, zostaw tak. Ja mogę nawet tutaj, mogę tańczyć makarena, ale wy sobie nagrywajcie, to bo będzie ten sam scen. Ale Kinematografia. zajebiście ten cząstek. No. Zbliżenie ten będzie na ten. O, no, Oj, no, będzie... Ba- Na cud hiset. Tak? Tylko żeby mi z ryja nie wpadło. Ja myślę, że tu nie trzeba dubla. W tej Niestety scenie. teraz, no teraz nie będziemy mieli tego mięsa. Jeszcze. Ale zobacz, jak się ładnie wzięło, ty. No? No. Panie Spielberg. Będzie? Powiedz mi, czy to będzie pyszne. Ja myślę. Sosu tak więc. No właśnie. Tak się będzie pyszne. Wszystko. No. Dobra, może, dobra, nie wiem. No po co masz tu zostawiać w sumie? Piotrze, nie płacz. Ta scena jest piękna. W ogóle tym właśnie gimbalem jak on operujesz łapie? tak, nie? Aha. Tu masz normalnie joya, bo to jest gimbal. Człowiek się całe życie uczy. A gubi. Jak się pięknie karamelizuje się. No. A tutaj tradycyjnie na nocne wpierdalanie zupki chińskie. Ale możesz się... Ty się możesz śmiać. No normalnie jest ten. A. To będzie spaghetti, które zaczęśnie... Pokaż, prawda? Pozdrawiamy pana Magnusa, bo tu jego wino, prawda, trafiło na pewno. Czuć te nuty, czuć No. je. Sztuka nie znosi kompromisa. Czubrzyca zielona, będzie? 3 rodzaje mięsa, pomidory, listki, bobko... Co? Będzie. Ja... To je to! To ja... Pierona, sorry, że to tak długo wzięło, ale nie... nie umiem.
Ale można się poczuć jak w pierdlu, nie? Dzięki. Klimat Górnego Śląska. Wiemy, ty Witek musisz coś przytyć. A on mu mówił, że ty musisz przejść na dietę. A jo, jest coś takiego, nie? Co pan robisz? Ja tego montować O, ja będę tam. Ja tego montować nie będę.